Ошо матур, ямле, гөл сәскәле яз айында, наҙлы муйылдар аппаҡ сәскәгә күмелгәндә, үҙенең 85 йәшлек алтын ғүмер байрамын билдәләүсе, Юлдыбай ауылында ғүмер кисереүсе Зәлифә Хисмәт ҡыҙы Хәлилованы яҡындары тәбрикләй. Ғүмер үткән һайын әсәйҙәрҙең бешергән ашы, ҡайнатҡан сәйе танһыҡ, ҡулы тағы ла йылыраҡ, ҡарашы тағы ла яҡтыраҡ, үҙе тағы ла ҡәҙерлерәк була барғанын тоябыҙ. Һағынып, ашҡынып ҡайтабыҙ ғәзизебеҙ янына. Һине көтөп торған әсәйең булыуы, эй оло бәхет, бөтмәҫ ҡыуаныс бит ул. Һин беҙҙең өсөн күңелебеҙҙе иретеүсе ҡояш, ауыр саҡта ныҡлы терәк, төплө аҡыл бирер кәңәшсе, барыбыҙҙы бергә йыйып, йөрәк йылыһын тигеҙ өләшеүсе изге йән. Беҙгә биргән көсөң, мөхәббәттең, изгелегең өсөн мең-мең рәхмәт. Киләсәк тормошоңда ла мөхәббәт, шатлыҡ ҡыуаныстарға сорналған яҡты көндәр булһын. Татыу ғаиләбеҙҙең ҡот ырыҫын һаҡлап, беҙгә донъя йәме булып, ҡәҙер хөрмәттә, сәләмәтлек менән бәхетле ғүмер кисер. Һин бар саҡта яныбыҙҙа, күңел тыныс, сабый шикеле, йәшә әле яҡты донъяларҙа, изге нурлы ҡояш шикеле. Йөрәк түренән сыҡҡан изге теләктәрен йырға ҡушып юллайҙар һеҙҙең балаларығыҙ, кейәү килендәрегеҙ, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ һәм бүлә-бүләсәрҙәрегеҙ. 25 йәшлек алтын ғүмер байрамығыҙ мүбәрәк, табындарығыҙ түңәрәк булһын.